Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata di bagasatikion naing bukotama parsobota tuha rajau ni debata. Lani sahak mahita tu pangaredo diri di bagasan sadarion. Tapai uti hukma acara na adong di tengah tas songni nang adong na dislike. Perlu paboto kami akakur nunga adong di bagasan acara di urutan nomor 5 Kor Ina Parari Kamis Las Juduti Kor Immanuel di urutan dapat Tuhon Kor Amasion dot Kor Amakantade Pulutung Radienos Saluhutna di tengah-tengah ni pergurota merequire harap tahe merequire dang adong ate songoni agape dang adong ya ngatong kalaporan taring utusi tak beha adong aka pangaradion natung masiaduan ya salani di hamaka amangindang di bagasatikion di bagasatang yang nahoho mahita pasahaton harirota tu aduban di bata di Huldulat Taganuk martangyang nahoho mahita. Hurian itu hata tamata pasaha puji-pujian jala hamuletio ni rohata asini rohani de matado na paula sokita huriana patupahon pertangyangan pamuhai apalagi bagasa tahun transformasi HKIP tahun 2025 gudang do ragam ni pasu-pasu di pasahat de batatu kita alanita puji ma ibana pinuji ma pasu-pasuna dihita ruasni huriana. Ali Tuhan Yesus Kristus, jongjongima para soran namion, jalagohima hami marhite-hite todimi. Edang adong na boy terpatu pahami na denggad di huriami so marhite-hite padonganion, doho pangurupion ni todimi. Ope ale Tuhan, sahat diho masadok ngulunami, jalo mahami di bagasan habadiaunmu, alani asini roham. Alani tapada dema rohado pikirata, jala di bagasan serep ni rohado uduk ni roha mahita majalo tutuhan debata, tapangir ma sorata, tapuji maibana marhite na marede hita, siabukede 594 ayat sada rodi tolu lasmarohata dituhata debata.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhom ma au aleja huba, jala parbadahom badaku dopak bangso na sodaulat roha. Saya palua ma au sian bawa siulahon si pautoto do hajekelon. Ai hodo debata haroruan ni hagogo oku. Tongos mahati uromu dot hati goramu. Akan nama nuguau, patarwau tu dolok ni habadiomu, dohot tu inganamu, haleluya martangi yang bahita. Alea manami nali banu wagijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulau nisibolisi. Saya padungo mahami marhite-hite todim nabadiai, asa unang tarpede mahami di bagasa dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardami hami saleleng di tanoon, paima sahat hami tuhanguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamuna. Tabuji matu hata, marhite na marede hita siabukede 494 hubuan maadiriku. Hatani debata turpuk epistel di pertanyaan borngnon di mana tersurat di Lukas bidu bitu memukasan ayat 40 sada satu ayat 50 tajahama margati soring soroma didok dising dua do parsingiran ni sada halak si panak kon hepeng utang dina sada 500 rupiah 50 do dina sadanari. Dia lu sisi momma, parsi basa-basaan na gumudangido, anggo di rohaku. Jadi dia lu si maibana tikos do panibang mi. Dungi didopakon maparupuani, lausnin nama mandok si Simon. Atehe di ida doho parupuanon, rodo autuho jabungon, dang dilehon ho aek pamurini patu, alayanggo ibana, ilu-ilu ni matana do dibain manomui patu, jala dia pusi dohot obugna. Dang diumahuau, alay anggo ibana, ola ni dung bongo tuson, dang dipasoho mangumma patu. Dang dimiahiho uluku, alayanggo ibana, dimiahiho patu dohot miyak na usus. Dibaheni hudok matuho, nunga se sadosana na godangi, ubayan godang holong ni rohana, alay anggo otik do di sesa, otik ma holong ni rohana. Laos didok matu parupuani, nunga sesa kadosana. Gabi didok akadongan na sapangana ma sada sama nasida. Isu doon
doho do akka dosa disesa, Laos didok muse tu parupuani, haporseon mi do paluahon ho, mardami maho muli. ima sahatna, mertua do akka natumangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amen. Tapuji matu hatta marhite, punguan kor ina parari Kamis. Laos dudutima kor Immanuel.
Tapuji matuhata, berhiti nama rede hita sabuke di nomor 476 dada au guru dia. Tapuji matuhata, berhiti pungan kor amasion, las duduti, pung pangaradion sian kor ama kantate.
lasima kur ni amakan tade na pinasaha ni kur amasion sialani sahak mahita tutang yang pangudianon na pinasaha ina posona mang situ abite silalahi. Damang dainang na hinaholongan tapasada marwata martang yang mahita. Debata Jakoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang na hujaw kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Natamasi tutudo kami letukan pasahaton hamulateon ni rohanami tu adopamu nasun badiay. Di holong ni roham tu kami saluhut ruas ni huriam HKBP bonang indahon. Rap dokot akan naposom perhalado ni huriam. Di ramoti rodo kami letukan di perdalanan nami. Di naborkat kami letukan mangula akka ulaw nami na meragami. Di pasu-pasu hodo letukan akka ulaw nami mulak musehami tumagas nami bedi pataruho di bagasan kaki pason. Jali di bagasan borngino pelitukan di pataru asidot holong ni roham hami setongan ni bagas nami be. Madapot ton bagas jorom. Ima alitukan pasahaton hamuleteon ni rohanami. Mamuji pasangap guar muda badiay letukan tarlumobi. Dinalaho manangihon hatam nasun badiay gabe bokal di panggulmiton ni ngolunami. Ali amang perdinggan basa dilehok kodo hameli Tuhan cuaca di bagasan tikyon alai dang nama kurangi roha nami roh bagas joromon alitukan tungpe torop sopiga hami naro di bagas joromon dia pala di tikyon ima di nama muhai pertangyangan na pinatupan ni huriam HKBP bonang indaon hobar tu tahun transformasi na pinasakat ni huriam HKBP na boloni letukan. Jala mauliate hupasat hami tuko aliamang diari minggu naung salpu naung sipul hulau kami letukan. Rapot huria ima aletukan dinalaho makatakon akka program narikot di huriamon. Terlumu biar letukan. Di tahun transformasi ima di tahun perubahan. Asa anggiat alitukan perubahan ni pelayanan. Perubahan ni harohaon nami saluhut ruas ni huriam. Dohot akka pangula ni huriam alitukan. Alian yang perdinggan bahasa kupasahat kami madaging dohot todinami tuho. Asa ho mangalengho bisuk di kami dohot gogo. Nama persahalai kami saluhut na litukan. Madok mau liate tua dopamu nasun badiay. Ali amang perdinggan bahasa di bagasan sata ono peletukan hupasahat kami masaluhut aka program-program ni huriami nang huatawok kami dirapot huria di minggu naung salbu asa di bagas selas ni roka kami letukan mangulakoni pakulingi kami saluhutna ruas ni huriam dinalaho madohoti aka program-program ni huriami imana di dok nalitukan tahun transformasi persidohot saluhut ruas ni huriami dina mangulahon akka programi pakulingi ruas ni huriam nang hami saluhut pangula ni huriamon asalam tudengganna pelayanan asalam turena pelayanan suang songoni ruas ni huriami litukan majalo pelayanan ni di bagasan las ni roha ali amang perdenggan bahasa hurajumi hami dole tukan tung mace gudang do ruas ni huriami dia di bagasan losok holsoni roha dinasida letukan. Alina mapors mahami tu ado pamun nasun badai pakulingi roha saluhut ni ruas ni huriami. Asal tok tong rap hami letukan mamuji pasangap guarmu nabadi di bagas joromon madok mauliate tu ado pamu nabadiai. Ali emang perdinggan bahasa ditatap hodo tung maci gudang do ruas ni huriami dan tongon di bagasan persahiton. Di bagasan pemulihan di rumah sakit manang ditongan di bagas nasida nasobui huagori hami sada-sada sian pamotoamu dia letukan
Di bagasan serep dot uduk ni roka kami mangido tu adu pamun na badiay. Ape matangan mun nasun badiay. Pasu-pasu sa luhut akka ubat na pinakken na sida litukan. Asa margogo na sida di bagasan kaki pason. Jala ajari na sida lituhan marite to dim to di perbadia madok mauliate to adu pamun na badiay. Dang ala ni gogo nami litukan. Ale mangasakon asi doh dengan nibasam do kami salukutna. Terlebubi dia karwas ni huriami itu karena di bagasan hagaleon, na di bagasan arsak. Asa toktong margugu nasida itu kan mangapekon salukut. Parngulmiton ningulu nasida tu ado pamuna badiay. Nang hami pel itu kan naposom amang padita nami sitorus. Nagabi uluan ni huriamon. Pasu-pasu perbisuki persahalai nasi del itu kan dina mangulhon huriam HKBP bonang Indo ajari nasida marhite todim di parbadia songoni nang keluarga inang Bibel proname itu kan di paluas hona sida itu kan markubas di pos permingguan Cirarap toktong ma perbisuki nasida marhite todim di parbadia songoni nang amang padita nami parulian si hotang nang emeritus perguguin na sida itu kan leho gugur na sida leho pasu-pasu persahalai perbisuki amang nami padita nang pe nang di bagasan emeritus na sida toktong maletukan ajari marite todim di parbadia songoni nang hami saluhut perhalau doni huriam calos situa toktong mahami di bagasan hasadau kalimanya itu kan dina mangula kon akka ulan nami tongani huriam pakulingi hami saluhut nalitukan asa huat tusi hami terlumubi di amanami inanami calon situa litukan toktong ma persahalai nasida perbisuki nasida litukan asa di bagasan tahun transformasi ni huriam HKBP na bolonon tarulahu kami di bagasan las ni roka dohot benget niro kali itu kan marhite todim di barbadia ale amang perninggan bahasa dong sipula itu kan pertanyaan nami imam memukai pertanyaan nonai nguduton nami dope di persermonan nami non pakulingi hami salut itu kan dinalaho makkatakon akka pakubasian nami di minggu-minggu nama ngikut al itu kan asa di bagas selas niro kami mangulakon nih di bagasan serep do ni roha di pasu-pasuho nang ruas ni hurie malutung sipul hami pertanyaan di bagasan borngenon pataru mana sida mulak tutongan di bagas nasida letukan di bagasan hagi pasun pacupang doho keluarga jalan naing hu papeak hami no pamatang nami di poroman nami bi jagai mahamel itu kan asa kirim hami di bagasan asi do holong ni roham hisat hami diari marsugut ileko hami hosa hanguluan hayi pasod do gogo ginalaw mangula akka ulaw nami na maragami terlumubi nilaw mamuji pasangap guar muna ba dia letukan satokin naya letukan nang tangion nami mahatam nagawi bokal di panggulmiton ni ulaw nami na pinasahan ina posom persahalai perbisuki nasida letukan makkatahon ni asa anggiat marsari ngar hatam di tonga-tonga nami gabe bokal di gulmit ningulu namel itu kan di saluhut na pangidon namel itu kan cumulu masisa dosa nami nagudang nila itu kan alani anak mutukan Yesus Kristus Yokop hami mau liate maduho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangnya kami duho amin. Urian itu hatan yang marasau rumah hita, dapat hatan yang dibata, mapinatol hasina posona, taparade madeta tapuji matu hata marhite na marede hita sabuke di nomor 777 ayat 1 ayat 2 Tuhan mata ni ariku.
debata na sumurung sa salut na roha, ima mangaramoti ate-ate tu pikiran muna, iwagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Atani debata na gabi ucahan di acara pamuhai Partangiata 2025 di tongani Huriata Kapipi Bonang ienat sian buku Pesalmen bidu 126 mamuka senet sada saat ro di ayat onom tapayut yut ma sonom matar surat disi ede hananakok dinamulak tinugihon ni Jakuba aka na terbuak sia Sion dusun halak na marnipi duhita gok parekelon ma ujui pamangata jala maruk ulup dilatta martaringot ma ujui di tonga-tonga nia kaparbigu gudang ma nabinaen ni Jahuba tu nasida gudang ma tongon nabinaen ni Jahuba tu hita jadi mar hilas ni roha mahita sai tugium mamulak ali Jahuba kana terbuang siak kami so nakasunge di tano tukan dang sina akan namarilu-ilu lau manabur marulup-ulup du sugut laho manggotil mar dalat-dalat pe ibana huhut tangis pausung-usung buni sisa burhonoton rodo ibana sugut marulup-ulup mangusung akka tibalanna ima sahatna di hamok kadamang dainang oras madihita emolo tajalo nadinggan nauli tahe sia sahalak do tahe tadok mulai hati odo rumang ni Pesalmen 120 nomon rumang do suasana hamoleteot do alai ditongani perpunguan di bagas jor do hati hai ra kemungkinan alus sian pangokuon ni dusa ido alus nani jaloni kuria hati hai di panurat ni buku Pesalmen 120 nomon kadia mei jelas do memang lasni roha nani jalona sida ima nasai di patuduho debatado holong ni rohana asi ni rohana dia ke perdalanan dot pengalaman ni akana porsia. Jadi memang najulu amang dot aminang kemungkinan besar di pesta bulut don Pesalmen 120 nomon las disido las ni rohai merdongan pangokuon ala campur tangan ni debata di parhatopot nasida di hati dakon nasida los ido mabuan nasida marlas ni roha dakoto dihamo kadamang hado ralas ni roha tahe molodang adong hepeng ido tahe mabek kamu susah tahe memang molo olandang adong saleber ikatong memang so ibo todong abe madok hatana molo adong ni sakuam be sada geber ni Soekarno Hatta songon nasubu ido makatai kali sebaliknya memang terlumi kita mulatar songon budak tasakui
jala gudang adong di kita biasana odo mabayan say koneng makaray kon si patangi-tangi odo kita. Jadi emang do taminang tohodo memang sonay do ni tukang beca tiki tahun 75 perjulusi heli ami mulak tumidan. Kalau memang tubuh di Banjarmasin do tahun 50 itu magurang di Jakarta. Kalau perjulusi heli ami mulak tuh ta dung SMA do ami. Kalau idok tukang beca ni jalan Serdangom mah. Isi do na mangatur negaraon hepeng ina kadongan nai mah di pinggir jalan ni. Bah, hidup tahe. Tohodo kurua pagajak ko Sumatera Utaraon semua urusan minta uang tunai. Bah, kenapa burak bion niku kan? Jala memang mau dong ngapar hepeng saya ikon seneng makatai itu urusan biasanya. Jarang dolak kita batak mau orang hepeng na sip-sip tangan dongi. Gudangan makatai do salah jala saat di tongani pungu ape ikut si bene do si patangi-tangion. Natai partubu siap pudan di bene. Jadi partubu syakangan ala dangan wong hepengna si patatong dang ibigi. Hidup bayan memang najonokan tukijang ngiroka. Alak kita batakon. Ulang jo alak jawaan tadok nadihita majo. Unak saya tawereng nadihalakan nadihita majo. Memang najonokat do. Jala nalomo rohata marbesan do gijangi roha. Los ido si pata tong mabuak kita saya ripu kita do na mangulun alani alani kemampuaku, alani gugokku, alani haboyokku, alani tibuni persekolaku. Jala kebetulan hamina seopu, hami musedo na majusian hamina seopu, tarkira songonima. Amang dot aminang sasitong nga molutupe gejang perdalanata 1 bonani bulan April noeng. Kalau tahun 2025 ope. Elani gugut dot rahe saat kita tanggal 1 April 2025 amang dot aminang pukul dison pukul sia hurang Dakoto kurang 10 salah. Kurang 7, kurang 8. Eleni gugut tado tahe terbaik kita bui kita songonon maras niro. Mulut apa itu berita na sebulan on olah mamereng dongan na di Bekasi pehita sasitong nga termasuk madok moliate kita. Ala memang ai ngayau aiki jabuna sida ngaginong baroek na Sumar. Jala kebetulan Kabupaten Bekasi ido no parah noeng. Nah tapi adong do piga-piga bagian noeng di Tapanuli masa tanah longsor terutama para pahae. Di pahae atar langgana doi dalan na tu Sidipuani mulusian tarutung pahae ate amang Pasaribu mamulusian utamuna doi erong do di si dalan naganuk taon dakyati kos ala kebetulan ngata boto hutat tai pamulusan ni gempa bumi doi. Jadi olan tiki seheli tiki padi terasok muarau tiki ditarutuk kami nga olan na dihutur tiki dipakpahan pangaribuak kami ate inang nyonya tubing buru tabunan hutani alakope pamulusan ni gempa bumi don. Sudi hutani
Hal kita batak pamulusan ni gempa bumi deh. Apalagi nanti ki tahun 2007 nasal kui kan. Songoni mah hebat nih pasar na di Tarutungi hancur deh. So sudet nak kining pe kolar por uden saat do pertangyangan non menuju amang pendeta nami siturus luar biasa di uden napar pudion so nasoya do paling ngehibati sajo menon mataniari teride pegi menugut di salubinai dakoto dak teride ninna napistar BMKG inna merdok bumi sedang menjauh dari matahari. Kemungkinan besar suhu bumi menurun dan akan terjadi beberapa gerakan di kerak bumi inna. Sampai nak kini ngadong do nama dok ikon adongan non gempa bumi do tsunami enatuare di Myanmar do Thailand nggak terjadi gempa bumi. Nggak terjadi di Iran. Jala di Tapanuli nggak piga-piga tanah longsor. Dalat parapat musengani nggak terhira langganan nih dalam ni parawati. Ewa ma pinus na digijangi pe. Engai tebehebisi. Aido sasitonga nama niuk tanoi uban gabe dang. Jadi anomali iklim penwaing pe di piga-piga nyanan ngateritor songon namanat. Do nga sungai noeng di kapling. Laut penuaing di kapling. Nalira ko to adong pegawai negeri BPHN di son Badan Pertanahan Nasional. Non gabi persoalan non paditasi otang molo makatayan non. Do laut noeng ngai kapling. Nei Bekasi sungai ngai kapling sungai. Tokin lain non langit tope di kapling don. Lo megijang ni rohani. Saya undang ma Ketua Badan Pertanahan Nasional non kita Batak. Anak ni SBY do ke. Ipe ngai kapling sudi. Olah mereng-mereng situasi kondisi penuaing di alam sekitar. Abe. Itabba muse atau emang pasaribu ahli ekonomi nami. Sasitong nga beda tipis do kondisi tahun siap lalu nasal kui rata do bedi taingot teh. Etiki pedi terosok pangaribuat do kami pakpahan. Balat jonami dang naik alai boras sian sakaleng 15.000 gabi ono 10.000. Jadi balat jonami holan bui manuhor tulu kaleng boras jaladang itabai hidup ben gabi marmanuk kami marpinahan manuan gadong banyak pemajo anak kota alai mulia tema anak kota iboto marpinahan anak kota iboto marmanuk marbibi buah kami cabi ini anak kota ini bisa sampai alai mulia tema sangat rupa memang mau susu susu do saya datang mabain cerdas akada denakon alai mulia tema enak tare pe langgatan non nyai digi si nomor 2 gebi peditan main tangakon mak mau siat tanam pangiduan Lokman non olani do pe anak ni pedita ni KBP na terhira ikon aku do dangalani pedita si otang ni tangyak kok kamu mah mulubui gaya doktor teologi ama ibanan no nakoto saksi do sudi termasuk dang ison disod do manggalingging sedia hujalo hami manggalingging bui hora molosian ukuran ni hajol maon bui do hora hami pasik kalau nak kada denak ternyata
Bisa. Bisa. Nah tapi sasi tonga gajang ni hari sadario peda ngalani heburjota mang do minang. Gajang ni hari sadarion dako to manugot na kening dingot tamu tay dunghe kamu ayah di ingot tamu dunghe kamu. Hah, sigaret muna. Dong dongan tor sigaret na itu ate palio. Sigaret na itu tor. Bazo kopi ma enak kan. Kental tuh be anak Medan. Jadi bukan anak Mojokerto, Opung Jose. Anak Mojokerto masih nggak apa-apa. Jadi sasitong hari sadariope, dangalani gogota, dangalani hapistarata, dangalani hebuyota, dangalani tiboni para sekolah tamang dotaminang. Kalau sadariot do be, mau ta evaluasi. Ewo tamu do rata do be, do pindah misianon kan masa do Covid. Di Malak kami dang bui minggu kami. Adong tahun pertama 7 bulan kami. Tahun kedua 5 bulan. Jalau bigi kami mah gudang di sitiki Parbonang Hona Covid termasuk amang situ pasaribu sanga hubel seheli mulu dingot tamu amang. Jelamar tangyang do piau. Kebetulan di Malang adong na Hona aledang adong agisa dana moting ruasta 300 kakak do atar songo belgani bonangot do dang relau ruas ni tuhatta na hubasi mago buti kok kamu maju imajo luar biasa nih. Jadi sesitong ngamang do taminang sian ngulu sadariope ngasa ada panidangion songon pesalmen 120 nomon sesitong nga campur tangan ni debatado na gumudang di ngulut tau dangalani gogota dangalani hapistarata dangalani hubuyot dangalani hepekta tohoro memang perlu hepeng aledang hepeng sudi perlu do gogo pikiran dota ka program kerja mulai tema boy huriata makatai manaringoti programi alai ipe ikut dipertegas we amang pandita nami dong dona mengambang di situ programi sudah adong na masuk akal adong na so bui masuk akal jala para tahun so panitia pembangunan ikon dipertegas tuh pe boy do ita tajom makatayan no sadariope ikut dohonota ala sahali ujaha jurnal nih kesehatan moloso salah ninna bulak musengani di bekas 24 jam moloso salah holan oksigen nata pakeon moloso salah argana sekitar 800 sampai 1 miliar. Nata pakai 24 jam. Ngolalani gugut ta dot apistara dot hepekta. Bui garar hamu 1 miliar hosa di bagasa 24 jam ni. Bui garar hamu lagi sadar cak kita dangarung na bui manggarari. Imama buktina nagumudang campur tangan ni debata natakas di halason parpesal meter 120 nomon campur tangan ni debata dono godang mangatoi mulut tahun dangarong nasing hidup ben setengah dangarong dalan gijang rohat dangarong dalan nggak usah lah sombong kali kita nggak ada apa-apanya kita ini sebetulnya dia mau ludah ngalani asini roha ben di Dr. Martin Luther pardosa na niasian do kita usas pardosa na niasian orang berdosa yang dikasihani Tuhannya kita ini kok surah murah-murah muruk toh do memang di bata nama nopahitei
Idu debata na punasa hukum na mangalian uhum na patik na tuhita jala mulo talosi muruk do ibana alai sianot tarida sia persamen 120 nomon do di pardelenan ningulutta sa sitong nga ubal ga do debata na tatadai debata para si rohaon na do nubbal ga sa sitong ada kaya taluk pita ada kaya bui kita mangulu mau udah ngalani campur tangan ni debata alani takas samang do taminang dah ngadong dalan nasing dah setabi holan hata moliate do mungkin anon ada ngai tang yakon situat tanak kining neng muduk pihitan non ngai tang yakon kali unang lupa madok moliate dah elani do lani hal burjuat taro anak terapi nak kita on siap pangalahu be sian ula-ulat sian pakateota na sengaja manang naso sengaja sesitong ngapa gudak kuita merdusai alai ubal gadobe holong ni rohani debata na maka holongi kita idu bain namang do taminang anggo par Evangelium Yohanes madok manang napiga na majakon ibana tusido leonon na goar anak ni debata jala leonon na huaso jadi sasitong amang do taminang molo Martin Luther madok pardosa na niya siya kita lubi siya ni musa Evangelium Yohanes madok dakola disesa dosata dihaulongi debata diguari kita muse anak ni debata ada kita itu kembali kepada haporsiat tada ikut tahu hodwe jala huboto do takas memang ngolo anak ni debata ido guar partibo tumi bodo sian guar na nilian ni portibion ama guar ni na nilian ni portibion na nilian ni hajol mau dangarong na tibo los guar taibe setengah na tuen ido nong di pasati tu padidion ido ngabe guar na mangulu guar na tatiopi ate Pak Leo kandak si sambo guarmu kan memang ngolan-alani setewi kedonganot do memang sifat atong si sambo niat do terpidana do ibana ada ko to buasa gawi si sambo ko to manang naisi na memulai ibana sendiri madoki setengah guarmu baga do Pak Leo romo si guarmu Pak Leo musi bagu ya si Leo itu saya datok si reger na baga na tampan ikon utibun ng si Leo sakoda molo daong dangarong lapatan mo sa botom percuma do kurs amasion molo dang dakasian non si Leo jadi memang na pinarsitan ni halak kita batak tumibo do kaya anak kota sekita hidu sada tada na nebelga alena jelas memang sia suri na pinasa ni dewata dakoto anggo selion memang parede dang nedilei anak koki do hamorau dia anggo naseli dak nedile parede memang sesetengah molodong isukun mata mengidu mulai palos tuhani hita mengidu nuain dang nasing di pasu-pasu makai anak kota itu na pertibu enggo hepe ngenon buidu habis anggo hamora buidu masurbu songon noet tarik di muara di hutani Siriger Opung Angel naptori kebakaran hebat di situ dakoto menang naisya marmem api lebih susah memang ruas ni huriat tamu sedu gudang isi muse saat musedu tu pinggol ni padita si otang padita rasok muarahian ayo masuk sana jadi memang perjalanan ninggulut tahun moloda ngalani debata dang ngalani asini rohani debata agu tuan nami
Da kuo tu menang nawaon kita on. Ale mulia tema di debata Jahuba parholong roha. Nagok asini roha los ido nuaing rasi rasa sadarion ido na madongani hita mamasu-masu hita madongani hita pola saat jatuh tanggal 1 April 2025 ya dong do nipita sian kita sian tongat-tongat ta 2-3 bulan nasal tu menak tahun nasal tu madok saat hita tanggal 1 April adong nah adong na barani madogi ale saat do hita tanggal 1 ale da kalau tanggal 1 molo anak ni debata kita songonedok ni Evangelium Yohanes neng dohonon na neng leonon ni debata musi jaminan dakolan anak ni debata dijamin debata do anak ni debata dilihat do gogo do tuaso laho makamonakot 2025 on bain sangap ni warna dak bain sangap ni pribadi dah. Di tahun 2025 ini miliknya anak ni debata. Dan milik ni menangise, miliknya anak ni debata. Dako to. Sono peau. Usuku maju kita, anak ni debata do menang dak kita. Amin. Anak ni debata do. Jala sapala dipaloasi ratu tanggal 1 April neng leononna do musengani. Satu ujung nih 2020. Lebih sia 2025 neng leononna do be. Disodo pos ni rohani napina saat ni debata tu kita marhiti padohan ni parpesal menon. Nah tapi dijulutan non anomali iklim krisis moneter noaing ate amang pasar ibu majonoki 10.000 inna per dolar Amerika noaing. Anggo pangalahonai beda tipis do krisis moneter tahun siap lalu. Kondisi sinuaing hidup ben gawe naptuari pabrik tekstil terbesar di Asia Tenggara Sritex di Solo itu tutup bubar jalan. Di Tangerangon ada 2 pabrik sepatu Nike, Nebelge jumlah karyawannya ditutup. Dakoto menang nah sugut musai tantangan hambatan persoalan. Jadi molotuk pe anak ni dewata kita ngadilian kuasa kita neng dohonon soto ngirip kita teraman sudah perjalanan ningulut tatu julo daong. Justru di leon debata gogo tu kita neng makamonakon neng dohon nata adopi bukan yang enak-enak. Tuhan tidak pernah menjanjikan langit selalu biru. Tapi justru tantangan hambatan persoalan naing pakeon ni debatado laho mana bay bisuk dot hapistaran nia kayanakon ni debata lau makamonakon nguluon. Jadi anak ni debata nunga dilian gugu jala molo pos rohata maka porseibana neng leonon na dotu hita jala di tantangan hambatan persoalan naing kita makamonakon. Alani takas amang dota minang luar biasa do dibata nata sobai di pabua do ise hadirion na tu hita jala di paluas mulai tema kemungkinan unang adong beset tongat-tongat ta Kristen KTP dakoto memang nakining namubayakon mulai ate do be namubayakon nakining malo kosong do gereja nakining aduh lu janayon marjamita dang adong nanganangihon ale mulai tema di piga-piga amuka natutu namin waeng nison hadir ale los tabuam mai pos nirwatai ala takas do holong nirwani dibata neng madongani hita jalan neng pasahaton na dope gumodang sian naong pinasa na tu hita jala omma datio amang do taminang dibata parholong rohai ido neng madongani hita ido neng mamasu-masu hita ido neng mangaramoti hita lao makamonakon sudi atong
tatiuk mai baga-baganai ala haposat do na marna punasa baga-bagai ima debata las ido naim madongani hita mengeramoti hita asal mahita ingot terus di ibana dia ke ulaun dia ke kegiatan dia ke aktivitas unang adong na lupa hita ya mulai tema dang adong pejabat sekitar teh. Jadi memang bagus juga itu pidatonya Presiden Senegal yang baru itu. Ido ibana copot tamui gambar unai di kantor munai sede-sede gambar ni keluarga mu nama baik disi. Asa dingot tamu asa unang korupsi hamu. Jala sukun keluarga munai. Olo do keluarga munai gabe keluarga ni koruptor ini. Ini satu pidatonya Presiden Senegal nih asli nai luar biasa deh. Jimolo saya terus tak ingot di bata ido partibo nanindok ni akan napistar na bisuk molo tak sadari do di bata hadir di ngulut tahun jala si pangatoi ibana tong diingot tita laho madongani mangaramoti jala los ima tatiup mulak amang do taminang la menguduti perjalanan minggu ne baron di bata parolong roha di bagasa Kristus Yesus ada dan ada dia mengaramoti perjalanan songot jamitan hari minggu dak dia ditinggal hod di bata kita asal ma tahingot ibana tak sadari tak pasahat dirita jela tadok moliate amin martang yang maita di bata parolong roha nau so pahami maritin doa nami Yesus Kristus sidok mulai kami Tuhan Allah hodu si pangatoi digajang ni perdalanan ni ngolu nami rasa sederion Allah idu baga-baga saya dong anakku doho rasa ajal ni hasianganon asiroham tatap kami sudi akayana komo nama nangihon barita nauli marhiti panidangyon ni pesal men 120 nomon nahodo di bata parholong roha nah sohia meninggal hok kami nah saya toktong madongani mangaramoti dok mamasu kami atong rap do to mahami Tuhan manguduti perjalanan ngulu nami madalani ari-ari di minggu na pinasa mudi kami dot ari-ari ni ngulu nami na neksi pasatommu jala porsia do kami hodo toktong na saya paingot tok kami olo madok moliate disudidingkan di basam atong saat di Roma ngulu nami ulaon nami terlumubi keluarga nami akayanakon nami akapinopar nami najonok dot naholang siak kami pasu-pasu mana sida Tuhan asarap kami memuji pasapon guatmu uhud madok mauliate sisa dosa nami nakudangi mangasahon goreng anakmu Tuhan Yesus Kristus si panguluh kami amin mari demahita uhud pasaton pilihan Yesus
Salma peleta martangeng mahita. Ali di beta manami ni benugijang hodo haroruan ni saluhut silalena dinggat dut nasa ulibasa na moliutus. Upas tamya sian neliomi tu ami pilihan nami tu. Saya jalo mai gabi wap no si jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asa ku parasek kami pilihan on. Pati bulu raja mun di tengah-tengah ni uriam do di portibion. Buhai maro anami markite hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silen leon mi tu hami. Asalam girgira mi madok mau lihat itu ho. Markite di Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap madok mai tadi tangyang alia manami. Alia manami. Ulama bersadame jaloma paswasusian Tuhan dewata. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all forever and ever. Amen. Ya, umay hita masih jalangan di hamu kaamanginang, mau lihat mah di hamu akenak nami, seksu musik, ya, Audi, Agung Borneo Kevin. Jadi di pembukaan non, adong do di pada di huriata, umay hita di bagas joroon nang di terasta, mar gatini sepangarota ate, adong di pada di teh kopi donganna ya, jadi bumi hita kaama sabui hita di teras di garijata doho tita narong di son ya, mulai tema akamanginang mulai tema yang di paditata siotang naung kubasi hita di barita nauli di pamuhai di bagasate keon mulai tema